Tere õhtust, kell on 6 ja Edwining huvilised on kogunenud, et mina olen Ingrid Maatvere ja täna siis chatis, nii nagu Mari palus, et tema saab täna sõna chatis, aga et meie siis teeme täna väikese veebiseminari ja räägime Edwinti projektidest, et siin on nüüd neid, kes selle teemaga on juba väga kursis, ja on ka neid, kes tegelikult teavad vähem, nii et ma luban, et natukene rohkem saavad teada kõik. Aga kõigepealt siis selline üldine küsimus teile, et mis on Edwinning? Ja ma tegin ühe väikese vaatama, kas ma saan selle nüüd jagada ka teiega. Tegin väikese polli, et aru saada üldse, et kui palju meil siis Edwinningu huvilisi siin on. Et vaatame. Kas teile praegu ilmuseks poll, et küsin teie käest siis seda, et kas te olete Edwininguga seotud, et olete teinud palju projekte või olete mõne projekti teinud või olete ühe projekti või siis olete Edwiningust kuulnud või ei ole üldse kuulnud. Nii, ma isegi ei tea, kas te praegu hääletada saate või kas te minu polli praegu näete. Ma panen teile selle polli linki ka, sest ma tean, et siin Big Blue Buttonis on niimoodi, Mari ütleb, et näeme, et esitajal on natukene teissugused õigused, aga kas te hääletada ka saate, kas te sealt mingi valiku teha saate? No nii, juba näen, ongi tehtud valikuid. Et väga hea, siin on nüüd siis neid, kes on teinud palju projekte, praegu 13 on öelnud, et on teinud palju, siis 11 on teinud ühe, 3 on Edwiningust kuulnud. Ja neid, kes Edwiningust mitte midagi kuulnud ei ole, neid siis täna ei ole. Nii et 4 on Edwiningust kuulnud. Selles mõttes siis Edwiningut kui sellist ma praegu siin avama ei hakka, et sellega on kõik kursis. Tegemist on siis sellise rahvusvahelise koostööga. Ma panen nüüd oma pollisid kinni ja lähme edasi. Aga nüüd, mis asjad on siis need multiprojektid või kus need siis üldse tulid? Sellel kevadel me tegime siis esimese, aga nende eesmärk on siis see, et ühe poole peal tahaks nagu tähistada seda, et Edwining saab 10-aastaseks. Et 10 aastat on olnud juba õpetajatel võimalus teha sellist veebipõhist koostööd. Ja teine asi, millega ikkagi päris paljud õpetajad veel kursis ei ole, on see, et tegelikult Edwiningus on võimalik nüüd ju ka luua Eesti siseseid projekte. Et ma ei tea, kui paljud teist siin kuulajatest on selle võimaluse ära kasutanud, et nad on teinud mõne projekti, mis on siis Eesti sisene või siis Eesti õpetajatega. Ja see tähendab ka seda, et tegelikult saab, kui varem oli Edwiningus üheks suureks probleemiks võõrkeel, siis nüüd seda enam ei ole. Et nüüd on võimalik siis ka täiesti võtta oma kolleeg kusagilt Võrust või Tartust ja temaga projekt teha. Nii, Katrin juba ütleb, et tema on teinud. Et tegelikult see võimalus on selline tore ja olemas, aga et üheks siis selliseks tutvustuseks, selle võimaluse tutvustuseks on siis ka see multiprojekt. Ja Ene kirjutab, et jah, et kasutas meiega just, meie tegimegi sellega algust. Ja siis oli üks mure oli veel, et kui me arutlesime selle üle, et mida see Edwining 10 aastat meile siis õieti tähendab, siis me avastasime, et tegelikult on väga palju õpetajaid, kes on Edwininguga liitunud mingil hetkel võib-olla isegi ka projekti teinud, aga siis nagu millegi pärast ära kadunud, et kas on siis tulnud võib-olla mingeid paremaid võimalusi või midagi sellist. Ja me mõtlesime, et äkki me selle multiprojektiga suudame siis tuua veel neid õpetajad, kes kunagi on Edwininguga seotud olnud, veel Edwiningusse. Ja neljas punkt, mis minu meelest on isegi võib-olla kõige olulisem siin, on see, et teha midagi lihtsalt. Nimelt Eesti õpetajal
on ju ikka selline komme, et projekt peab olema selline hästi piik ja keeruline ja palju peab seal igasuguseid tegevusi olema, et me oleme siin Eestis arjunud, et, no, et peab tegema kõvasti tööd. Aga see e-twinningus sugugi niimoodi ei pea olema. Et tegelikult on ju tehtud ka projekte, mis kestavad ainult ühe päeva või ühe tunni ja üldse nii palju aega ei võtta. Ja kui ma nüüd praegu juba etteruttavalt räägin siis sellest multiprojektist Tervisepäev mehe koolis, siis seal juhtus tegelikult sama lugu. Et oli ka õpetajad, kes panustasid sinna projekti palju rohkem, kui meie alguses üldse plaaninud olime. Aga ma arvan, et läheme nüüd täpsemalt selle projekti juurde ja pärast räägime veel multiprojektidest üldisemalt, et mida siis veel teha. Ja see tervisepäev meie koolis, et kui me valisime, et mis võiks olla siis see esimene multiprojekti teema, siis me mõtlesime, et võtaks midagi sellist, mida koolis niikuinii tähistatakse. Ja ma tean, et tervisepäeva tähistatakse päris paljudes koolides, ilma selle projektita ka, et ma ei teagi, kas need siin on, et kas teie oma koolis tervisepäeva tähistasite või tähistanud. Ma tean, et tihti on niimoodi, et tähistatakse seda ka kas natukene enne või pärast ja mingisuguse näiteks tervise nädalaga või mingisuguste sündmustega seoses, aga no tegelikult peaaegu iga teine kool tähistab seda. Ja järelikult oli see siis selline hea võimalus ka see siis aluseks võtta. Ja kuna me tahtsime sinna kaasata hästi palju erinevaid õpilasi erinevatest koolidest, erinevatest vanusaastmetest, erineva keeletaustaga, siis me mõtlesime, et me toome sinna sisse pildid ja fotod. Ja laseme siis teha osalejatel fotokollaasid nende tervisepäevast. Ja üks tagamõte oli ka siin see, et me lootsime, et äkki siis kasutatakse ka hästi palju võib-olla nutiseadmeid ja pildistatakse nendega ja tehakse kollaase. Ja kui me siis selle terve multiprojekti välja kuulutasime, siis alguses olime Mariga kahe kesi vaatasime, et huvitav, kas huvilisi üldse tuleb. Aga tegelikult tuli ja tuli lõpuks kokku 28 partnerit, mõnest koolist oli mitu õpetajat, see oli ka väga tore ja valmis sai 58 kollaasi. Et kui me alguses siis ütlesime, et ikkagi, et nad igast koolist üks, sest me mõtlesime, et neid koole tuleb nii palju, et keegi ei jõua neid kollaase pärast vaadata, siis tegelikult praegu me oleme selle 58 kollaasiga väga rahul ja paljud õpetajad tegid niimoodi, et nad tegid nagu iga klassiga, kus nad osalesid, tegid siis iga klassi kohta ühe kollaasi, nii et selles mõttes tuli päris ilus kogus kokku. Ja alustasime me siis sellest, et sellisest ettevalmistusetapist, kus siis õpetajad, me tõime nagu näite, õpetaja siis selgitab, et mis on siis tulemas ja arutatakse, et kuidas seda tähistada. Aga nüüd ma arvan tegelikult proovin teiega jagada ka oma ekraani, sest ma tahaksin teile näidata TwinSpace'i. Kui paljud nüüd siin praegu üldse selle projektiga seotud olid, mõned olid, te võite käega märku anda, et seal teie nime juures juurde tekib siis käsi. Aha, nii Mari näitab, et ta on projektiga seotud olnud. Nii, Ene oli ka seal. Et nemad saavad siin ilusti sisse piiluda, aga ma vaatan kohe, et kuidas mul õnnestub siis see jagamine praegu. Nii. Praegu ta mul nüüd natukene siin kutsub. Ma annan teile vigi aega, äkki ka tööd. Aga ühesõnaga, et siis õpetajad juba kirjutasid, kuidas nad neid asju tähistavad. Ja tähistati väga erinevalt. Et tähistati sellisel viisil, et toimusid igasuguseid üritusi, küll vaadati multifilme, küll käidi tervishoiu muuseumis, tehti viktoriine, mediteeriti ja mida iganes. Neid erinevaid tegevusi oli väga palju ja sinna TwinSpace'i pandi see ka kõik kirja. Aga minul praegu ekraani jagamine ei õnnestu.
See tähendab, et ma teile seda praegu näidata ei saa. Nii et ma kirjeldan edasi, aga ma panen pärast siia mõned linkid, et kollaaže me küll saame vaadata. Ja siit muide tulid need koolide erisused väga hästi välja, et ma arvangi, et, no, et need, kes siis kes osalesid, või Pene ja Mari ja Natalia, et kui teie sellest, kui me teie, noh, te võite nüüd chatis kirjutada, et selles ettevalmistuse etapis, et kas teie lähtusite nüüd sellest, mida meie Mariga ette kirjutasime või oli teil juba koolis enne ettekirjutatud või määratud või et kus need ideed tulid, sest et tõesti niga kui teie siia chati kirjutate, ma loen teile natukene sealt projekti päevikust ette, et mida siis erinevad koolid tegid, et näiteks tutvustati erinevaid veebimaterjale ja siis ühes koolis Tallinna Lilleküla gümnaasiumis tehti kallistamise vahetund ja mediteerimise vahetund, puhumisvahetund, kus mõõdeti kopsu mahtu ja võimlemisvahetund, võimeldi koos Leopoldiga. Ja nii nagu juba ütlesin, käidi muuseumis, siis tegelikult üks Tamme gümnaasium tegi ka toreda video. Ma panen selle video lingi siia, et te võite selle endal taustaks mängima panna. Seal nemad väga hästi näitavad, et kuidas nad siis kehalise tunnis juba alustavad ja mida nad kõike teevad. Nii et Ene nüüd kirjutas, et tema kasutas meie ideed, kus siis lastega enne arutleti ja lepiti kokku, et mida tehakse. Ma võin kohe öelda, et meie koolis me isegi ei saanud seda kokku leppida, sest meil oli see tervise nädal oli juba enne valmis planeeritud ja meil ei jäänud muud üle siis kui ainult pildistada. Nii. Aga sellele järgmine see etapp, kus siis oli vaja pildistada ja pildistada siis erinevaid tegevusi, mis selle tervisepäevaga seotud on. Ja võt siin oli nüüd, ma arvan, et vist enamus kasutas mingisuguseid nutiseadmed või jälle nüüd need, kes siin projektis osalevad, võivad kirjutada, et millega nemad pildistasid. Et ma tean, et näiteks üks õpetaja meie koolis kasutas seda, et õpilased pildistasid ise ja siis õpetaja korjas pärast need pildid kokku ja siis nad valisid ja tegid nende põhjal siis neid kollaaže juba arvutis. Aga muidugi selle pildistamise puhul muide tasub väga palju ka õpilastega rääkida sellest, et kuidas üldse pildistada ja mida pildistada ja kust pildistada. Et ega need õpilaste pildid kipuvad teinekord sellised tulema, kus lihtsalt pildistatakse ma ei tea mida. Nii et selle poole pealt tasub natukene nõu anda ja tasub harjutada. Ja selle projekti puhul me üritasime ka vältida seda, et ei tekiks sellist olukorda, kus on hästi palju pilte ja siis on väga raske valida. Et kui ma natukene mõtlen ette selle peale, et mida ma pildistan ja miks ma pildistan, et siis on natukene alati parem. Nii. Kuidas nüüd Enel ja Maril ja Natalial pildistamine läks? Kui palju teil pilte kokku tuli? Et sellest, millest ju kollaaži teha, et see on pärast ju päris keeruline. Et võite jälle see chati kirjutada. Ja siis igasuguseid nutiseadmeid kasutada, et iPadid on selleks suurepärased ja nendega on võimalik väga toredaid pilte teha. Nii et ma kujutan ette, et valida pärast siis päris raske. Ja kus valiti parim. Ja kui see pildistamine ära oli, siis toimus see nõnda nimetatud kollaaside loomine. Ja tegelikult kollaaside loomiseks on ju hästi palju erinevaid programme ja keskkondi. Ja meie Mariga valisime ainult mõned välja, et nimetasime, et, no, et pikka osa võimaldab, eks ole väga häid kollaaže teha. Siis on igasuguseid selliseid arvutis olevaid programme, et, no, näiteks PaintNet. Siis on veebikeskkonnad, me väga palju oleme rääkinud PicMonkeyst ja Fotorist ja siis on hästi palju erinevaid rakendusi, et mis võimaldavad kollaaže kokku panna
Mina olen saanud õpilastelt hästi palju nõu selles osas, aga mida nüüd teie kasutasite kollaaside kokkupanemiseks, et mis olid need programmid, millest teie seda tegite? Ja teine asi oleks ka põnev, et näiteks, et kes seda tegi, kas seda tegid õpilased või seda siis tegite teise. Ma võin siin rääkida jälle oma kooli kogemuse, et meil tuli niimoodi, et me korjasime need pildid kõik kokku ja siis õpilased tegid arvuti klassis neid asju. Ja kasutasid siis arvuti klassis, ma isegi nüüd ei oska peast öelda, kas see oli BigMonkey või Fotor, aga see oli üks veebipõhine keskkond. Ja siis nad tegid nii, et nad tegid need kollaasid valmis nendest erinevatest fotodest ja siis valisid välja, et missugune siis sobib. Nii, Mari kirjutab, et iPadis tegid, aga Mari, mis rakendus nad kasutasid siis? Aha, ma ei teagi millega, jah. Et reeglina näiteks, kui õpilased oma seadmeid kasutavad, siis neil on mõni selline lahe rakendus juba olemas, et millega siis seda kollaasi teha. Aga minu kogemus ütleb, et väga tihti nad isegi ei tea, et mida siis kasutada ja miks. Nii et noh, et siin võib olla nii ja naa. Ja nüüd, kui siis need kollaasid valmis said, siis järgmine etapp oli see, et need kollaasid riputasin üles Fotki keskkond. Nii, aga ma loen siit enne ene vastuse ka ära, ma panen selle linki teile siia ka. Loomulikult, et väiksemate lastega on hea, kui õpetajad pildistavad kontoriga. Vanemarühma lapsed saavad juba ise hakkama. Nii, ühe rühma fotod üldse ei sobinud avaldamiseks. Huvitav, miks? Kas nad siis tegid nii halva kvaliteediga neid? Mis võis selle põhjuseks olla? Enele kirjutada. Nii, aga nüüd ma panin teile üles ühe linki. See on siis, kus need kollaasid kõik üleval on. Ja nüüd mul on teile palve ka, et vaadake neid kollaase. Te saate nad siin niimoodi ükshaaval avada ja siis võtta järgmise, next ja next. Ja kui teile nüüd tundub, et mõni kollaas teile väga meeldib, kus on võimalikult palju selliseid sündmusi ja see annab edasi väga hästi selle, mis siis tervisepäeval toimus, siis kirjutage sinna alla kommentaar. Kui te kerite pildi alla, siis sinna on kirjutatud write your message here ja kirjutage sinna kommentaar. Et me tahaksime tegelikult ka välja selgitada need kollaasid, et mis siis tegelikult kõige rohkem meeldisid, et kus on selline lahe idee. Et kui ma siin järjest lähen, siis siin on igasuguseid vahvaid asju, et kellel on siin võileivad või kellel on siis, võt Mari võib kirjutada, mis seal Tartu IE koolis siis teil diivani oli, et siin ühe pildi peal ma vaatan, et käib diivani tõstmine. Siis on näha siin lastaeda möllamas, et vaadake ka praegu need pildid next ära ja nendele piltidele, mis teile tunduvad, et on sellised toredad, kirjutage juurde väike kommentaar. Missugused teile meeldivad? Ja nii kaua kui teie kirjutate kommentaari, kvaliteet oli hea, aga lapsed mitte sobivas riietuses. Ja no võt, seda peab alati mõtlema, et kui mingid asjad üles lähevad, et kas on vanematelt luba küsitud ja nii edasi. Et ma tean isegi, et näiteks siin meie koolis oli nii, et kui te vaatate seda tervisenädala fotot, siis seal isegi ei ole ühtegi last konkreetselt peal. Et see on spetsiaalselt tehtud, kuna laste ja vanematelt ei jõudnud luba küsida, et kas nad on nõus, et need üles lähevad. Ja selle tõttu me ei pannud. Nii, aga sellel ajal, kui teie nüüd vaadate neid ja kommentaare kirjutate, ma panen siia praegu taustaks väikse muusika. Ja siis anname üks selline 5 minutit aega, et te jõuaksite natukene vaadata. Kirjutage siis midagi ilusat, mis teile meeldib ja miks teile meeldib selle kollaasi peal. Nii, kuidas on, kas jõudsite kollaasid üle vaadata?
Mina vaatasin ühe korra nüüd veel rahulikult ja tegelikult minu mõelest neid ideid tuli veel päris palju sealt välja. Et võite veel nüüd natukene neid kommentaare ka kirjutada sinna. Ma usun, et nendel kollaažide autoritel on selle üle hea meel. Ja vaatame nüüd edasi seda, et millega siis projekt pidi lõppema. Ja tegelikult see on ka üks e-twinningu projektide häda, et tavaliselt sinna ta lõppebki. Et tehakse fotod ära, laetakse üles, mõnikord ei jõuta isegi teiste omasid vaadata, sest kogu aeg on nii kiire, aga tegelikult võiks ju siit alles see projekt alguse saada. Ja me pakkusime Mariga välja ka terve hulga järeltegevusi, et mida võiks siis teha. Et noh, loomulikult nüüd üks asi, mida me siin tegime, et me vaatasime neid kollaaše ja kommenteerisime. Nad kirjutasite juurde, et kelle oma teile meeldis ja miks meeldis ja nii edasi. Aga tegelikult piltidega seoses saab ju anda ikkagi väga palju erinevaid ülesandeid. Lähtuvalt siis erinevast vanusest või õppeainest. Ja siin on ainult vaja... Siin on ainult vaja, eks ole seda õpetaja kujutlusvõimet ja loogust, et mida siis teha või õpilaste oma. Ja me panime mõned sellised küsimused ka ette, et, no, et mida võiks siis õpilastega arutada. Et üks asi on see, et, no, et kõige lihtsam, et kas me leiame, et mõnes koolis tähistati tervisepäeva samamoodi nagu meie koolis. Et õppida sarna märkama neid erinevusi ja sarnasusi. Või siis näiteks seda, et kui palju erinevaid tegevusi üldse tehti. Et, no, et siin lausa saab ju tegelikult väikese uurimistöö teha, et nüüd on ju see pank, piltide pank on olemas ja öeldakse, et me teeme oma koolides ja lasteaedades liiga vähe sellist uurivat õpet, aga see on selline suurepärane võimalus midagi teha. Siis muidugi kõige lihtsam ja mida saab alati küsida, mida mina teie käest täna küsisin, et milline oli siis kõige ilusam kollaaž, et milline teile kõige rohkem meeldis. Ja siis arutleda selle üle näiteks, et millised on kõige informatiivsemad või milliste piltide pealt on võimalik kõige rohkem infot kätte saada. Et tegelikult ju selle tõttu me panimegi kollaažid, et üks kollaaž sisaldab ikkagi väga palju, et kui te vaatate neid teisi fotosid, mõni foto oli sattunud sinna ka niisama üles, siis see niisama foto, see nii hästi ei mõjunud, et üks kollaaž on üks tõeline selline jutustus. Või siis arutada selle üle, et miks on mõni pilt siis parem kui teine, mis teeb nii, et see mulle meeldib ja see ei meeldi. Ja samamoodi siin annab edasi minna. No, ma võin ju neid pilte kasutada nii, et kui ma õpetan inglise keelt, siis ma lasen kirjeldada midagi inglise keeles ja nii edasi ja nii edasi. Ja nüüd ma küsin neilt, kes siin osalesid et selles projektis, et kas teie kuidagi tegite mõne järeltegevuse, jõudsite teha või tulid juba teised tegevused niimoodi peale, et enam ei saanud midagi teha. Kuidas teil on? Kas õpilastega näiteks neid pilte vaatasite või andsite mõne tegevuse? Mihel kirjutab, et tema vaatas lastega pilte ja kommenteeris. Ja tõesti, seal ongi niimoodi, et seal on anonüümsetena on võimalik jääda, on võimalik ka nimi panna. Ja siis tõesti saab valida välja siis kõige ilusamad ja kõige informatiivsemad. Nii et, no, et see oli selline lihtne ülesanne, mille me kirja panimegi just mõeldes lasteaia lastele. Aga Mari ja keegi ütles veel, et ta oli projektis osalenud. Mm-hmm. Nii, mm-hmm. Just jälle Mari ütleb ka, et jõudsid vaadata ja suuliselt kommenteerida. Aga mõelge ka sellele, et tegelikult noh, nüüd kevad on siin olemas, et seda tüüpi ülesanded on hiljem väga hea noh, minna nendega edasi. Meie siin projektis isegi nii palju ei oodanud võib-olla, et edasi mindaks, et me tahtsime teha midagi lihtsalt ja see järeltegevus oligi mõeldud, et kes tahab, see võib teha, aga tegelikult meie jaoks oli nagu piisav sellest, kui need kollaažid üles jõudsid. Ja
Ja selle tõttu ei ole ka nende järeltegevuste kohta, ei ole näiteks tünningu portaalis mingisugust märget. Nii et kui me peaksime praegu selle projekti näiteks projektivõistlusele esitama, siis siin nüüd see pool jäi natukene poolikuks meil, aga no ei ole sellest hullu midagi, sest vaadate, et te ju neid asju jõudsite. Nii, aga nüüd siis milline kollaaž meeldis teile kõige rohkem, et mul oli siin väike salaagent Mari, kes nüüd vaatas üle need teie kommentaarid ja vaatas, kui palju miski kollaaž oli hääli saanud. Ja Mari, kas sa võid öelda, kas meil on olemas võitja, et kelle siis see kõige ilusam kollaaž see kord oli teie meelest? Ja seal olid ka osad juba varem natukene kommenteerinud. Nii, ja nüüd peaks trummi põrin olema, võitja on. No nii, näete, Mari pani siia lingi. Võite selle avada, siis te näete, et kuivõrd lahe kollaaž see tegelikult on. Et siin on siis lapsed pannud selliseid tervislikke toiduaineid, võileid või kõike muud. Ja siis on nende käed, mis moodustavad sellise väga huvitava mustri. Siis on Eesti lipud ja kõik see on pandud veel väga huvitavalt kokku ka. Nii et ta on minu mõelest selline pilt, mille võiks rahumeeli seina peale panna. Et ta on kunstiliselt ka nii hea. Ja õpetaja Ave Soodla, väga tore, sellepärast, et nüüd teile õpetaja saab oma väikestele siis kollaažimeistritele auhinna ja auhindadeks on nendele õpilastele siis sellised nutipastakad. Et Elo Alleman, kes täna kahjuks siin veebiseminaaril osaleda ei saa, pani need välja, saatis mulle pildi ja ütles, et me selgitaks siis välja kõige sellise parema kollaaži, et siis me saame nüüd Avet üllatada, öelda, et tema oma oli kõige parem. Väga tore, suur aitäh teile ja aitasite välja valida. Me mõtlesime just, et me teile alguses ette ei ütle, et siin veel on ootamas neil ka au. Nii, aga nüüd siis tegelikult just aplaus ka kõigi poolt. Tegelikult nüüd nende multiprojektidega tahame me minna iga edasi. Ja selleks, et minna edasi, selleks nüüd tuleb mõelda, et kui suurt kasu, siin oli küll ainult kolm osalejad, kes meil selles projektis osalesid, et kas teie nüüd järgmine kord julgeksite mingisugusest sellisest asjast osa võtta, need, kes kuulasid ka, või tundus see projekt ikkagi liiga keeruline. Et me praegu kirjeldasime selle ära, kas kellelgi oli mõte, et oi, et oleks ma seda teadnud, ma oleks ikka võinud ka ühe kollaaži teha. Et minu küsimus siis oligi selline praegu, et selle projekti valguses, mis te praegu tegite või mida me praegu kirjeldasime, et mida te arvate sellistest lihtsatest multiprojektidest. Ma ootan praegu chati vastuseid, aga neid ei tule. Ma panen praegu siis üles ka ühe küsitluse, mis ma tegin. Ja kuna idee on siis selline, et minna multiprojektidega edasi, siis mida te arvate, missugused võiksid olla need ideed. Nii, aga loen ette ka, mida te siia siis kirjutasite. Tene ütleb, et temale aitäh, suur aitäh fotki eest. Fotki on selles mõttes tore, et ta sobib just sellistele lastaedadele, kes ütleb, et seal on võimalik kaustat ka parooli alla panna ja see on nagu väga hea. Ja just nii nagu Katrin kirjutas, et need lihtsad asjad, et leiaks need üles. Ja see Madli aitäh, Madli on meil siin vaatab veel kõrval, et see lihtsus oli meie jaoks ka võtmesena, kuigi meile lõpus tundus juba, et asi läks üsna keeruliseks. Nii, aga nüüd ma panen teile ühe linki veel ja see link viib teid siis Mentimeetri lehele ja küsimus on sellised, et mis teemadel multiprojekte võiks teha, et mida te arvate, mis on need, mis teie õpilasi huvitaksid, mis teid endid huvitaksid, et me tahame kindlasti
minna selle teemaga veel edasi ja just niimoodi, et, no, et teha õpetajate jaoks asi hästi lihtsaks, et osalemine oleks lihtne, et osalejaid oleks palju, et kõik see töö toimuks eesti keeles ja et on ta nagu õpetajatele seda projekti tegemise mõnu uuesti tagasi. Nii, teie praegu olega vastate, te võite mitu korda muide vastata. Et siin on selline, ma panin sellise võimaluse, et te peaksite saama mitu vastust sisestada. Ja siis ma panen teile praegu ka selle vastuste linki siia, et kus te näete siis, kuidas teised vastavad. Ja usun ka, et, no, et see terviseprojekt jõudis natukene koolist välja, see andis ka põnemust juurde. Nii. Aga teie praegu siin nüüd kohe vastate ja ma vaatan kohe, mis on siia tulnud, et spordist. Ja sport on kindlasti selline asi, millest annaks kohe hästi palju projekte teha, et annaks ju teha erinevatest spordialadest, küll oleks võimalik ju igasuguseid fotosid teha ja esitlusi ja filme ja nii edasi. Siis igasugused jõulud ja aastavahetused ja postmarkid ja kirjavahetus, see on ka tõesti väga hea teema, et ma tean, et on Euroopa koolidega käib selline äge kaardivahetus, aga miks mitte teha seda ka Eesti koolide vahel. Nii, soengutest. See tundub küll võibolla natukene isegi selline teema, mis pakub huvi teatud sihtrühmale, aga see tuleb kindlasti meelde jätta, sest et kui me nende multiprojektidega jätkame, siis ühel hetkel me peame ka hakkama siis vaatama sellise noh, ütleme, nišis olevaid asju, et noh, et midagi, mis oleks, miks pakub huvi siis teatud õpilastele. Koolitoit, ma kujutan ette, et see täiesti meeldiks, et võtame ühe kindla kuupäeva näiteks. See on ju väga lahe ja lihtne projekt ja õpilased peavad kirjeldama, mida nemad sellel päeval koolis süüa said, mis oli nende koolitoit. Teevad ka näiteks pilti, panevad selle foto üles ja siis saab võrrelda, et kuidas Eesti koolides, mida siis süüakse. Oma kodukohast ja see on ka tore, et panna üles oma kodukohast Google Mapsi veel paik üles, võibolla meie kooli kõige ilusam koht või kui me oma klassi aknast välja vaatame, mida me sealt näeme. Hobid on üks väga hea teema. Ja hobid on ka selle poolest väga hea teema, et see puudutab mitte formaalset õppimist ja sellest räägitakse väga palju, et kui me koguksime kokku näiteks, et iga klass uuriks välja, mis on selle klassi hobid ja siis me teeksime ka ühe sellise võibolla lausa ühe Google Docsi ja vaataksime, et, no, et missugune on siis Eesti laste hulgas kõige levinum hobi. Nii virtuaalne joonistuste näitus mingil teemal, just see sobiks väga ilusti, see sama fotki sobiks siin sama moodi, et õpilased joonistavad ja panevad üles, nagu näiteks e-net teeb. Ja mina olen teinud kunagi sellise projekti, et lõpeta minu pilt, lõpeta minu mõte, kus me tegime niimoodi, et me joonistasime pool pilti ja siis sakslased joonistasid teise poole ja siis panime need üles, nii et siin saab igatpidi joonistada. Ja looduse osas me oleme ka arutlenud ja looduse osas oleme arutlenud, et seal on tõesti väga palju võimalusi, et üks asi, noh, näiteks uurida, missugused puud kasvavad meie koolimaja ümber või nüüd kevadel on tulemas ju sellised igasugused loodusmatkad ja projektipäevad, kus minnakse midagi tegema, et siis võibolla ka leida mingisugune huvitav kohtumine huvitava loomaga või kohtumine huvitava taimega või lihtsalt üks tore looduse koht. Eestist ja eestlastest ja alati tasub teha või siis ka näiteks miks mitte erinevad rahvused, kes meie klassis käivad koguda kokku. Teadmiste päev 1. september ja joonistamispäev, mis kasvab kooli lasteaia territooriumil. Väga hea, see on ka loodusega seotud. Ja minu lemmik loom jällegi väga huvitav ja põnev uurimus tuleks. Käitumisest. Tundub väga põnev. Siin isegi tahaks juba küsida, et mida siin mõelda, et kas koguda mingisuguseid selliseid juhtumeid kokku, et kuidas paremini käituda. Oi, üks naeratusest ja naeratamisest oleks ikka ka üks väga lahe projekt ju tegelikult. Teha fotosid või joonistada pilte naeratusest ja siis need kõik kas või fotkisse kokku koguda ja siis kui näiteks slideshowna jooksma panna, siis ma kujutan ette, kuidas tuju läheks kohe paremaks.
või teha siis niimoodi, et õpilane peab joonistama pildi, mida vaadates tuju läheb heaks. Nii, ja muidugi ka raamatute tegemine. Tegelikult üks väga lahe multiprojekt oleks juba näiteks selline, kus hakata kas koos kirjutama raamatut, et üks alustab ühte lõiku ja siis valitakse välja, milline on kõige põnevam osa ja siis järgmine keegi kirjutab edasi või siis koguda kokku lihtsalt juttudest, et iga üks kirjutab ühe loo mingil kindlal teemal, siis koguda nad ühte raamatusse kokku ja anda see välja. No näete, kui palju väid mõtteid teil juba on. Et siia tuli neid päris palju kirja ja nendega tasuks kindlasti edasi minna. Aga minu küsimus teile veel on selline, et mis te arvate, et kas me jõuame ka sellel kevadel ühe multiprojekti veel ära teha või on teie ajagraafikud koolides nii kiired, et enam mitte midagi teha ei jõua. Ja kui teil on tunne, et jõuab, siis nendes teemadest, mis te pakkusite, mis te arvate, mida võiks teha. Naeratamisest ikka jõuab. Suures mulle ka see idee nagu väga meeldib, et see, ja me saaksime ju kasutada peaaegu samasugust mudelit, nagu me kasutasime nüüd seda tervisepäeva puhul, et me saame kasutada näiteks fotkit, kuhu saab neid pilte saata ja ütleme, et see teema võibki olla ju, et kas muusika ka naeratama. 1. juuni naeratuse päev. Näete, niivõrd palju äiditeid. Ja lasekski võibolla isegi, et väga lihtne on joonistada või pildistada kedagi lihtsalt inimest, kes naeratab. Need oleks ka muidugi väga lahedad. Aga et õpilane peab joonistama pildi, mis paneb teisi naeratama, mis teeb tuju heaks. Et siin ta peab ise mõtlema, mis talle meeldib ja mis võiks teistele meeldida ja sellest võiks tulla ikka väga lahe galerii. No nii, mis te arvate, kes siin tahab kampa lüüa? Mul on tunne, et Mari juba ütles mõeldud tehtud. Ene on meil ka vist käpp olemas, kuidas teistele tundub? Kes oleks valmis veel tegema? 1. aprill on ju naljapäev ja on naljapäev ja aga kas naeratus ja nali on täpselt üldse sama? Võibolla siin on isegi natukene ja naljapiltide, kus juures tegelikult me võiksime järgmiseks aastaks kirja panna selle, te võite selle idee panna sinna küsitlusse, et teha näiteks 1. aprillil, kui on naljapäev tehagi, et lasta õpilastel koomikseid joonistada või siis kirjutada anekdoote mingisuguseid kooliteemalisi, et see oleks ka väga lahe projekti idee. Nii, ma vaatan korraks teil. Kas teil tuli siia veel? Jah, päevaplaan. See on ka üks väga lahe asi ja jälle sellist uurimist pakkuv asi. Et ideid ma siit ära ei kustuta, need jäävad fiksi alles. Nii et nendest lähtuvalt me saame hakata neid asju tegema. Ja tõesti enel on õigus, et kui lapsel on hea olla, siis ta alati naeratab. Ja tegelikult on ju sellised asjad ka, mis tuju heaks teevad. Te teate ise ju, et kellel on mõni raamat, mida ta alati loeb siis, kui tuju on halb ja kellel on vaja sõpradega välja minna nii edasi. Et iga ühel on meil mingid sellised väikesed abilised või keegi mõtleb mingisugust huvitavate asjade peale, mis ta naeratama on. No nii, aga tundub, et meil õnnestus praegu ka väga hästi see ülevaade sellest multiprojektist ja me saime väga palju äidideid ja meil on vaja siis alustada uue projektiga. Kõik, kes soovivad osaleda, on kohe oodatud. Ma peangi Mariga kokku leppima, et kui kiiresti me selle üles saame, paneme info üles sõpruskoolide blogisse ja ma ei tea, kui paljud teist Facebookis on, et meil on nüüd Facebookis ka oma leht ja sellel Facebooki lehel on samamoodi siis kõik selline eedviningud puudutab, tuleb üles. Nii, aga ma küsin nüüd siin lõpetuseks veel, et kas kellelgi on mingisuguseid küsimusi või kommentaare selle multiprojektide kohta ja kas keegi tahab veel midagi selle kohta öelda? Nii, aga tundub, et praegu vist ei ole. Et ju siis said kõik küsimused vastatud, aga suur tänu kõigile kuulemast.
Väljas on muide imeilus ilm, mis paneb ka naeratama. Nii et minge ja jalutage veel, sõitke jalgrattaga, vaadake linde, korjake lilli ja kohtumiseni siis järgmistel multiprojektidel. Aitäh kõigile ja ilusat, nüüd võiks juba öelda suve, nägemist!